The Chinland Post a rak kan zotu tha kan petu nan zapi cung kan i lawm. Atu hi nizan nai DVC ah khan Bawm lei kan unau nih khan Tikir i an khuasanak kong he pehtlai in an chimrelmi a um. Cucu Tikir khuabawi Pu Lian Thang le nizan nai i a chimmi Pu Ro Thang Sama te kha anmah Bawm lei kan unau zong kha Hakha an phak he aa tong i atu hi The Chinland Post zong in kan dirhmun le kan sining te kha tlawmpal te van langhter van chimphuan kan duh ko an ti caah hin tu bantuk zalong tein biaruahnak kan van neihmi hi si ti kha pakhatnak van chim ka duh. I hi kong he pehtlai in Tikir khuabawi Pu Lian Thang zong nih macun hi Tikir lei upa le hika lei i Bawm kan unau nih anmah i an hmuhning an ruahning ti zong kha hika te hin chimphuannak kan rak ngei lai ti kha van chim ka duh. Tikir khuabawi Pu Lian Thang ka si. Kan hnu June thla ni 22 ah khan kan nau le Teipuai sang a rami kha khate khan DV vei ah khan an van media khan bia an van chimmi te kha tutan ah hin van silin ta kan duh. Zeicahti kan ti si ahcun anmah lawng nih an chim tikah khan kanmah lei kam ah khan chimphuannak um ve lo khan cun a theimi paoh nih khan aa tiah tikirmi santlaih lo lawngte kha le tikirmi tlamtlin lonak lawngte kha an hmuh lai ca khan atu ah hi bantuk a sinlinnak kan van tuahnak a si. A pakhatnak ah kan nau le Sibe song pawl hi tikir nih hin 2019 June ni 15 an rak phai i cu an rak phak ahcun nuam tein kan rak ton hna. Vokte zong kan thah hna, Laimi kan phung in ticun kan rak lawmhpi hna i ticun donnak te zong kan rak tuahmi si. Khatete khan kan ṭhu dirṭi hna, kan um hna. Nain a hnu hnu ahcun khati khan ruah lo piin kan naule nih khan tikir kong he aa pehtlai khan ei awk din awk a phawt zamhnak kong siseh, cun kudawng te hna saknak kong siseh, khati khan an van ti tikah khan khua le kam ah khan van fianter lo khan cun a thei lomi nih khan van theih awk te kha kan van tuah duhmi si. A pakhatnak ah kan naule hi Tikir khua an rak um tikah hin a kan le kip in khua an hngalh tikah a hlusian tete hna siseh, cun khattelei in bawmchantu tampi an um. Ramleng ramchung in si khawh tawk kan bawmchan hna. Kha tikah annih lei nih an van chimmi kha kan van theih tikah kap khat ah kan lung ṭha lo. Cu zeidah si ti cun kudawng zong a hla tuk. Cun kudawng ah an chiahmi tete hna zong kha a kan phaw thlu lo, a kan pe thlu lo. Hei ti bantuk kha bantuk an timi tete kha kannih nih khan mah hna hi kanmah lei kam in kan zohkhenh tik hna hin kanmah ruahnak lawng thil kan timi si lo. Ngaingai cun cunglei ah uktu ṭhuai in siseh, cun kan pale hna sin siseh, hi kan zohkhenh hna nak hin a voikhat lo anmah nih tawh kan tlaihter hna hi ti an vei si ahcun anmah ca si ko caah tletle buabuai in an hman sual lai timi hi kan phan tik caah khan kanmah nih tawh kan tlaihpiak hna i mah tete khan facang zong kan ṭhoh hna, cun belekheng zong khuahngal i kan pekmi tete khua chung i he chat tiah khua hngalmi te kan ve hna kha khat te khan kan ṭhenh kan phawt hna, kan zoh kan khanh hna. Kha tikah khan annih leikam khan an lung rak tlin lo tikah khan kha an lungtlin lonak zong kha ṭha tein hruaitu sinah le cun committee sinah khan rak chim hna sel cu anmah zong herh ning in khua kan khang ko hnga. Sihmanhsehlaw direct in kha bantuk media an ti tikah khan kan lungnuamh ve lo nak kha kan van chimmi si. Mah ca khan an chimmi te chungah hin kanmah tikir lei kap hin kan palhnak hi mah hna kan nau le kan zohkhenhnak hna hin kan palhnak hi kan thei bak lo. Lo kong ah si ahcun an rak tlun cangka tein kha kannih cu aa ṭhialmi hmun lo vatmi kan si. Cu bantuk an ti tikah ṭha tein lo zong samhpiak hna. Asinain kannih khua cu tlang a tam. Chuk zuan tam, chokai tam, Kha bantukin Laitlang cu si tikah Paletwa he a khah lo tikah chokai le vei kha kan ti kho lo an ti le lo zong kha ṭhat hin an vah lonak si. A vatmi te zong dawr hnih thum li nga cun um ve ko. Cun makha lo lawng kha si loin lekhathik zong an phak le cangka te khan semiang nih a kan cawhpiakmi comment lei ah an tuahmi kha ṭha tein kha hihi tikir nih kum hnih chung a phin chuah ti lo an tuah ti lo. Cucaah cun a tuah khomi paoh hi comment lei ah leikuang hi tuah khawh a si tiah ṭha tein ka rak timi hna si. Cu ka timi hna zong cu an tuah hlei lo i thonghnih pakul ah khatakhan a tuah kho paoh tuah u kan ti tikah kan tuah ve lai an van ti tikah a tuah khomi khattelei khattelei khan anmah le an duhnak te kha vah thlu i khatakhan leikuang kha tuah ding si tikah ṭha tein ka chim ko hna nak khan an kal i an kawl ve i khatakhan kannih cu a kan tinh lo hei ti bantuk kha an timi kha anmah nih ṭha tein an rak kawl lo ca le anmah nih ṭha tein an vah lo ca si a vatmi kha hohmanh an buaibai mi hna pakhat hmanh um lo. Mah ca khan Komin lei ah zong ṭha tein nuam tein tlak khawh ding nawl ka pek ko hna. Cu cun khat khan an timi te kha kanmah lei kam khan tlamtlin lo tuknak Laimi nih a kan hmuh la ti kha ka van fianter duhmi si. Cun anmah lei ca hin committee zong ṭha tein phoih in seh. Cu committee phoihmi cu anmah nawl zong in facang zong ṭhoh hna lo. Cun hi facang siseh, thilpuan siseh, belkheng siseh, Tikir ramleng a ṭhu dirmi fanau pawl nih an chuahmi cite chiti ngapih te zong kha zeimawzat te kha caan ah khan rak pek an si. Cucu committee kan phoihmi hi anmah nawl zong mah hna pe hna lo. Mat te khan kanmah nih khan Ochozi phoih nih khan kha ṭho hna tiah an ti hna. Cun kan ṭhoh hna kan vei hna le te cun committee zong hi anmah ca te hin kan serpiak hna i ṭha tein tletle bua in an tuah lonak ding le lahatat in thil an tuah lonak ding kha kan tuahpiak ko hna ti kha van langhter duhmi si. Cun kuli leknak kongah company he aa pehtlai in Hi company pawl zong hi ṭha tein kha kan naule hi kapkhat ah ṭuan an duh. Cu bantuk kha bantuk in tiah ṭha tein kan ti hna. Sihmanhsehlaw annih lei nih an ṭuan tikah khan kanmah bantukin ni chiar tein an kal khawh lo tikah an ṭuan caan um, an ṭuan lo caan um, mah khakha company pawl nih an lehkhan kho lo. Company pawl nih khan A ngaingai te ti cun nikhat ṭuan, nikhat pek timi kha ngah lo. Ani cu tender ah ṭuanmi si tikah thlakhat hna an ṭuan, zarh hnih hna an ṭuan, pehtlai tein an ṭuan piak hna khan mah khan phaisa kha a hlum te an pek ding kha si. Annih nih nikhat ṭuan in nikhat hmuh ding an ti tikah khan company le kam khan tlam a tling khawh lomi si. Ngaingai ti cun private in ahohmah aa chawr khom zong kan um lo. Company rianṭuannak kha khat khan an timi kha anmah le kam khan an ruah sual ti kha van langhter duhmi si. Cun ei le ding kong ah facang kong te kha van fianter ṭhan ka duh. Facang hi anmah he ṭhip hnih nan ra. A vikhatnak ah kan nau le bawm in a rami an si. Mita su 21 an si. Cun thonghnih pakul sama February thla chungah khami kan nau le pa zong an ra ṭhan. Mah tikah hin anmah ca hin facang hi ramleng he siseh cun a hlusian chungin kan hmuhmi te hi makhakha vikhat thlakhat ah vikhat lamang in kawmṭi nih an phawt hna. Cun a dih dengmang ah vei in cozah lei bak in cozah lei in luhmuh keseyi in tun 300 le tun 50 an van kan pek ṭhan. Cu zong cu phoihnih an si tikah mita chuh cun an zate in 40 an pha cang. Cu 40 cu vikhat kan ṭho hna hin tun 90 bak ṭho an si. Anmah luhmuh keseyi nih cun vikhat ṭho ah hin minung pakhat ah pawng hnih ca nikhat pawng hnih ca in thlakhat ah cuzat tiin tuah tikah anni lei kha kapkhat ah khatakhan kan rak a za lo an ti caah aih lei in vikhat ṭho ah in tun 90 ṭho hna. Cun a tangmi zong hi committee atu hi media he an van hitin a hong si hnu khan a an lung a nuam ne lo tiah kan ti le kanmah lei he anmah lei he committee kha kan phoih hna kan phoih hna a tangmi zong hi ṭha tein committee thotho in sale in sozia ding kha kan timhtuah bakmi si anmah nih an phawt ṭhan hna lai. Makha kha atu ah mah hna kan nau le he veining kong te kha keimah leikap in ka van chim khawh tawkmi cu si. Mah ca cun hi hna hi hi hnu pin lei zong ah hin kan thinlung cun hnakar kan tanh pengmi hna si. Nain khati i annih an chim tikah khan pakhat le pakhat kha mithmuh hmaichiat le pakhat le pakhat lungnuamh lonak um tikah khan mah kha kanmah lei kam khan ka van fianter duhmi si ti kha van langhter duhmi si ka lo mai. Cu Lalrosang ka si le khina Pitawng ah kan um lio ahcun keimah hi ukchuri mu ka si. Cun Pitawng ah khin asuya cong kan muh lo tikah khan keimah kha cong sia khum kha ka ṭuan colh le. Cun sang nih le leiruk ah khan Pitawng ah khan a buai le Palewa myo nih ah hin Pitawng hi a buai sa cemmi khua kha hong si. Khathok khan khan sang nih leiriat ah khan nisiku te maha mu le hina mi tura mi biha mu tla kha kan khua khan lam an phit tikah cun anmah kha an hong kai le kan khua ah miza khan um se tha lai kan tali miza kan um miza thokan khan kan hong kal le hina zen October tarik na le ngai ve le kan tikir kan hong phak le hina lampi ah khom siseh kanmah Lairam a si tikah hin ṭawngṭainak tlang kan nei piak din ei kong ah khom se ṭha te hin hong kan siam piak le cun tikir kan hong phak tikah khan dongnak tla khan kan siam piak le thangai hin kan alawm cun tusun ni tiang ah khan hina kini CB song timi bawm tawmte kan ummi nih hin sang nih leiruk thok khan khan kan tuarmi si tikah khan kan thinlung lakah khom hin zeitin maw a dik maw ti lio ah hin dik lonak tla khom kha tampi um le cu ruangah khan tikir kan hong phak nu nah hin hina ukchur mu le yemi ye pha tla nih khom khan kau than le ka nga ruitu tla nih khom sele hong kan zoh khen dan tlai thanga hin khan kan alawm cun nikhat ni lio ah khan kan thinlung hi a vai vuan le media tlang kan tong tikah khan thu kan sim le kan ruat mi tla khom kha a fiang lomi um ruangah khan tu ah khan fiangter ka duh le tu suni ah hin tikir ah kan ummi hi kan uksuri mu nih kan i Palawa mio nih kan um lio ah cun sui piang tawng zia timi hi kan kan tuan le tikir kan hong phat tikah hin leikuang hi tuah ding a ti le uksuri mun khom kan sim le khami kha mun le ma tla khom ka za un kan um e khami lakah khom khan thangai han a tha hong kan tawlrel dan tla cun alai lakah kan phat chim ka duh mi cu kan nih Palawa mio nih ah kan um lio ah khan nikhat ni khom kan chim rawh le media lakah kan khami ka fiangter ka duh fawn le miza kan um lio ah cun kanmah CB song lakah khan committee hong kan phoih le khami kha Palawa mio ne ah tawlrel dan le Lairam ah khan tawlrel dan cu aa bang lo timi kha kan theih thiam lo tikah kan fiang lo le khami kha khong fiangter lai. Hinah tikir ah kan hong tling tikah cun anmah kan khuabawi le hinah committee an hong siammi tla nih khan kan tin le kan ei dingmi tla hin kan tawl rial piak mi tla le kan fiang lo le khami kha tu fiang ka duh fiangter ka duh mi cu thungai han khan okchurumu pawl le hinah committee tla nih kan din le kan ei dingmi thu ah khom kan kan tir kan tawlrel piak mi tla kan theih dih le thungai kan alawm atu ah cun kanmah CB song le kang hen hinah tikira ukchurmu nih kan khat ni committee kan nei lio ah khan hong kan phuai tikah khan thangai hin tha tu ah cun kan theih fiang rong kan theih fiang ro rong ah khan thangai kan pan lawm nakhat ni ah thu kan sim mi cu kan theih fiang kan theih fiang lo nak rong kha hong sale tu ah khan fiang dir ka duh cu a si. Cun atu ahcun hinah kan din le kan ei dingmi kong ah khom siseh kanmah CB song lei hen hinah data khan tikir lei mi hen kan uksun pa nih khan committee na hong kan timhtuah pi le khat le khat lei bang cho zeizong a ṭul a herhmi kha tlamtling tak khin kan kan siam piak ruangah cun kan khua uksuri mu tuan ah khan thangai lawmhnak kan nei. Sim ding khum thiam lo ka cu Keimah ka min cu Tian Thang ka si. Auchozi phuai chungah rian a ṭuan vemi EC pakhat ka si i nai i kan u kan nau hna tikir ah a rak um tharmi hna kan hawile bawm hna. Tikir ah khua an sak i an hong ṭhutdir i din ei kong ah siseh, zeidang tete ah siseh, tawlrawlnak kong ah lungtlin lonak tete, chimthiam lonak, chimtlin lonak ruangah nai ah media he biahalnak kong ah khan a thar in biachim ṭhan ka van duh vemi cu minung hi kan lung nih a duhning hi hmurka nih a tlinh lomi tampi um. Cun holh le rin ruang zong ah hin vei ah chim sualmi le ti sualmi zong a tampi. Cucaah cun tutan tu zong ah hin van chim ka duh vemi cu Osozi hmu khuabawi nih chim cang cun anmah le kap in Pu Rosau zong nih a chim cang nain tlawmpal te van beh ka duh vemi cu lo in tuahnak kong a siseh ṭha tein anmah hi lo zong tlak khawh nan si tiah ṭha tein kan chimh hna i kan khuapi tein meeting kan tuah i kha kan u kan nau hna hi tikir ah an um cang caah lo hmunhma zong hi duhtawk in tlak khawhnak an neih khawh ve nak an tuah khawh ve nak hnga ding in tiah lobua zong kha ṭha tein tlak khawh ding in lo zong kan samh i cu ahcun dawng hnih thum cu an tuah khawh ve ko. Cun Simiang i a kan cawhpiakmi kungmi nih a kan tuahpiakmi tlang le kuang kong a si selaw ṭha tein a thanh i a tuah khomi paoh tuah cang u tiin thawng a thanhmi cungah Khakhan khuami zong an ṭuan i anmah tu cu a zoh awk le a ti awk ma an theih ve lo dak dawng hnih khat cu leikuang zong kha an ham ve i an tuah ve ko. Thil kan timi hi theih tlamtlin lo ve ruang le theih khawh ve lo ruangah khan thil an tlolhmi zong cu tampi um ve. Khat khan si le atu nai i an van tlinh lomi ah thil ka dangdang hmun dang tete in ramchung ramleng siseh kha kan unau hna laksawng an ṭhanh pekmi hna biakheng hei ti hnipuan hei ti tete kong zong ah khan lungtlin lonak zong um kho men ko khakha zeica ruang ti cun biakheng kong zong ṭhanh phawt cio an si ko nain thil nih a pahnihnak ah a daih ti lomi hna kha an tlin lo tikah hi cu lungfahnak um la tiin a dang in fimpiakmi kha an si ma kha nanmah kan i sian hna lo ti si lo ma kha an tin ti lo ruangah khan an tin lo kan ti tikah minung dong 38 an si tikah be kha pahnih an tin ti lo tikah khan pakhat cio pek i kha kha a pahnihnak van ṭhan tikah an dawng te an tin lo tikah khan fimpiak ṭhanmi an si. Khakha khua chungmi nih khuami nih i lak zong um lo, committee nih lak zong um lo in anmah kudawng te ah khan fimpiak ṭhan an si ko. Cun thipuan tete ti zong ah khan cakhat ah pek thlu loin ka ṭhanh khawh tawk kha committee nih an ṭhanh hna i cuticun ṭhanh thlu lomi tete kha fimpiak ṭhan an si ko. Minung kan timi hi tlinlonak a tampi lai nain anmah nih an duhning tein an hmuhning le khua le kap nih committee nih hmuhpiak ning zong kha aa dan deuh ve ruangah khin kapkhat lei ah lungtling lo in biachimmi hna khi an va lo nain an lungtlin lonak zong si lem lo. Mata khan thil cu um ning si le nai i media i kan an langh ning ah khan kapkhat ahcun aw tiah vei ah a ruat thiam lo mi nih cun ruah awk a tampi na tiin kha kong kha a ruah zia minung hi hmur laka nih a tlin lo i thinlung nih a hngalh ko nain hmur laka taktak ti ahcun atu ah hin kan Lai holh hi a dik cak in an thiam ve lo ruang hin holh rel timi an har tuk ve le an ningcang lo an chimmi zong a tampi ve la khakha an duh si loin an holh nih a tlinh ve lo ruangah khan khakha nan rak kan theihpiak thiam dingah zaangfah kan nawl hna. Cun nai ah committee kha bantuk tawlrelnak ah khan kanmah le zong hi i tel ve usila kan duh ko an ti tikah khan a hmaanmi si. Tuan zong ah khan rak tuah ding a si ko nain rak telh ding si nain mither khan ah nan tlak ve tikah khan nanmah le nan re thei tiin khuami nih rak tlaih dih si. Nai khan Auchozi he committee he kan phoih tling tein anmah lei he ṭha tein suinoinak kan nei i committee zong kha a ṭhing kanmah lei kap ah khua a rak um ciami le kap in pahnih cun anmah le kap in minung panga committee zong kha lungtling tein thimnak kan tuah hi pin lei cu anmah he khan kha bantuk thil tete i ṭhenphawtnak kong zong ah khan lungtling tein anmah lei he kanmah lei he i ṭhenphawt khawh ding in ve ah thil kha kan rem siam ṭhan i hi pin le hin cun ṭha tein anmah le kan si an si zongah kanmah le si zongah rem tein ṭha tein kal khawh ding kha kan timhtuahmi si ko e ti kha van chim van beh bawm ta ka duh ve mi si. Atu ah pehpar ding ka duh nolhmi cu. kan Lairam kan hong tleng tik kan Lairam kan hong tleng tikah khan kauhṭhan le kang zong khom siseh cun le hin pumpak hin khom siseh tikir kan hong phak nu na hin tikir kua thok kan khom siseh ṭhana sayan ati ti in khan hong kan ṭangpi mi tla tu na thangai han khan kan alawm. Cun tu ah hin kannih cu CB song kan si tikah hin kan mai le kong ah khom siseh hin ah kan khuabawi nih khom kan kan chimh le kannih cu inn le lo hi bir hi kan nei lo rih mi si ruangah khan cun tikir ah kan hong tleng tikah hin Dawkhing Ci Foundation lakah khan um kho ding hen kan khuabawi nih khan hong kan timhtuah piak le cu ruangah cun kan khuabawi tu na khom hin lawmthu ka tlun nolh le cun donghbai ah khan chim ka duh nolh mi kha cu mai le kang kong thil thu ah khom siseh kannih cu inn le lo hi hina kan hong tleng tikah CB song kan ti tikah mipi tla nih mai le kang ah kan dir le kan to dingmi thu ah khom siseh ṭangpi cu kan ngai ko timi kha mipi tlun ah khan chim ka duh. Tunai ah Pu Cosa nih a van chimmi kha kapkhat ah hmaan tuk man ha hi ka thinlung bak hin ka dawt tuk hna. Cun hmailei zong ah hin an ca ṭhatnak ding hi zeitindah khua kan ruat lai i zeitindah cozah lei kam si zongah NGO si zongah cun pumpak in dawtu ding minung zong hi zeitluk in dah kawl kan hawl lai i an ca hrangah hin kan tuak kan tan lai ti kha keimah zong nih ka ruah tukmi si. Cun hitin thil an van ti ruangah hin mah hna sibei song pawl hi ka dawtnak hna pepawi zong hi a ṭum lo. Mah hnu ah hin zeitindah pakhat le pakhat daw tein kan um lai i zeitindah kan ṭhutdir lai i mi hna zong hi kan holh hna duh tawk in holh khawh i khami pawl lebang cu Lai holh zong thiam lo, Kawl holh le ṭha ṭhin thiam lo, mah bak cun Kawl holh a thiammi pahnih khat he lawng chawnh si. Mah khan si tikah kan umnak le aa hlat. Mah ca cun mah hna zeitindah pehtlaihnak ṭha tein kan neih khawh la timi hi keimah nih ka ruah lengmang mi si. Cucaah cun hi kan naule pawl hi kapkhat ah an umnak hmun le kan umnak hmun hi ai dan tikah cun an umnak hmun hi ram ṭha si. Paletwa cu ram ṭha si tikah voikhat an tuahmi thil hi an tuah le cangka an ei awk a tling. Tikir ram ah cun khatiang kha si kho lo. An cawm ding zong hi ka ruah lamang in ka ruah piak kho hna lo. Cucaah cun tikir ah cu a ṭha bik cu muimuzi si tikah hin hi tiang zong hi zeitindah kan nau le kan ruah piak hna lai ti tiang zong hi an ca hin khua hi khan hi kan timhmi tampi um ve ko. Cu tikah khattelei in minung kan timi cu anmah chung zongah ruahnak ṭha lomi an um, a ṭhami zong an um. Cucun si tikah an khah lo tikah hi thil zong chuahnak hi mi si ti kha ka ka hmuhmi si. Asinain cu a ṭha lomi minung zong cu cawnpiak lai a ṭha tho lai. Cun kanmah zong nih kan dawt hna bantukin kanmah kha kan dawt ve lai. Kha tikah cun khua nuamh khawhnak ding, an i nuamh khawhnak ding, kan i nuamh khawhnak ding kha thil kha tuah ka timh pengmi si. Cucaah cun tutan ah hi bantukin pakhat le pakhat kan i vei tikah hin van theih van ngaih awk zong hin lung a nuam lo ngai. A theitu ca zongah, a chimtu ca zongah lung a nuam lo ngai. Zeicah hi tiang thil a can lai ding hi kanmah le kam zong kan ruat lo. Anmah le kam hi di a si lai ding hi hohmanh nih kan ruah ngammi si lo. Cu thil a hong chuahmi hi hmailei kan i dawtnak tu ah hin a cang ko la ti hi keimah cun ka ruahmi si. An cung zong ka thin har lem lo. Asinain Laimi nih kanmah leikam mi chimnak um ve lo tikah cun oh a chimmi poah a hmaan la tikir tlamtlin lo lawng te sala ti kha ka phan ca ruangah khan hitihin ti ta ko seh tiah kan timi si. Cucun theithiam lonak pakhat hmanh kan nei lo ti kha donghnak ah van fianter chih ka duhmi si. Ka lawm tuk.